Aytma lli iskarn abuni d lmucaraka, j'aime lli, j'aime lli, j'aime lli. A kwn iḥfḍ Ṛebbi lli didi ittɛawnn bac ad daɣ zaydaɣ lgddam, ad awn skarɣ kra n laflam fjjijnin. A kwn iḥfḍ Ṛebbi ay aytma d istma, ha ittɛawn didi kra n aytmatnɣ, kra n lfnnana, lli ɣ iga gmatnɣ Mulay Ḥmad meqqurn Iḥiḥi, d ṛṛays Muḥmmad Bismumin lfnnan meqqurn, d yan ṛṛays ar as ttinin ṛṛays Ɛebdella Ɛeccaq, d yan ṛṛays ar as ttinin ṛṛays Lɛerbi Arsmuk, d ṛṛays Muḥmmad Atanan Ɛeyyal. Nḍalb i Ṛebbi tabaraka wa taɛala, middn ad lli didi ittɛawnn, ad asn iṭwel Ṛebbi lɛmr, gan lfnnana ur gisn tlli lḥasada, ttɛawnn d gmatsen Lɛerbi Lheddaj ad as tftu lqana-ns. Ar kwn snimmirɣ bzzaf ay aytma d istma, ta lmunasabat-a d lhḍrt-ad lli skrɣ imikk ad umarg n lfrac, ar t id tqddamɣ kullu i aytmatnɣ ad daɣ sis zrin imikk n ssaɛt. Abuni, a kwn uṣṣuɣ ay aytma d istma, ɛawnat-i, wellah ur ddimɣ ra i lqana-nu, ar da dgis tacka lbaraka, a kullu ma dumẓɣ lxir-ann, bla is ar tsqsrɣ f aytmatnɣ lli rad didi ittɛawnn ɣ laflam, bac ad daɣ niwrri, ad daɣ nskar kra n laflam, zud willi n lbidyu d lbisidi. Tanmmirt, wa bay bay, ha kwn inɣin. Isers-asn afus iggi n tbrti. Natni kayuti gizat tgbuni. Natni kayuti gizat tgbuni. Waṣafi tuttata gat ugruri.